Kipa umin, Pathen in damna eipeuvin, kei jong tu hapta lhungkei chu tahsa damlouvin kaumin, tuni phat hi kalo jou diam, kalo jou lou diam, lungdong tah a kaum ahin. Pathen in taona sangin, tohkhompi deacon ho hungun, hung taopi un, pastor pa hungin taona hung manpi. Tohkhompi nute ho hungun taona hung manpi un. Chuteng le, janin khosung langa tohkhompi bazar lamkai sese hungun taona hung manpi un. Taona ho Pathen asangin tuni in phat kalo thei jeh in, itaonau sang Pathen thangvahna kapen. Chuteng le taona hung manpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Tulai hin boi lai ahi jeh chun, khatvei vei le ipohnat behseh jeh in taona jong hi nuijat um tahtah in kitaodoh jin. Pathen natong jong ihina toh kilom mo leuva ipaodoh jong um ahin. Gal lai ahi jeh chun, tulai tehse kongkon bitbet ho jong apaodoh le mi tha ding thu jeng asei. Alim u ivet le kilom lou ahi. Hoilai ham khat in chance um kit hen lang, Saikul lang tabang chun Meitei ho hi alom changin kithat le ti ho chu tehse lang ho ahin. Pathen natong ho jong hin kilom lou tahtah ahi. Thu kisei ji ahin, pohnat ji ahin. Churachandpur a camp kanei laiyin, kana dampon. Patao kiti khat hi Tedim ho ahin, kum 80 lang ahitan, evangelist a ana vah ji neocha khat ahin, eiho lang ana hung khabeh pon. Kadamlou chavet le puna behseh in taona eimanpi. Ama chu puna tah tao, kei chu kanui aja kei. Apohnat behseh jeh chun Pathen chu ahin kinahpi. Mangpa, nang pen namit umlou i. Taona vangin kanui ahung ja in. Natapa, nathugen a pai ahi lam nang theilou i. Atin Pathen chu ahin kinahpi le, nuijat chau min ahi vangin Pathen chu angam sung lheh in. Pathen hi ipa banga kiphinna anei thei ngai in, ngamsung tah a ikoma um banga hi, ipenna ipa banga hi, ikiphinna thei Pathen inei uvin. Hichun Pathen thangvah in um hen lang, tulai hin kasei bangin taona iman u jongle thil dang lunga umpon. Ihoulim u jongle thil dang aumpon, tulai thilsoh a hi ihoulim uva taona iman u ahin. Hichun Deacon Board hon, lamkai hon, ipi thupi kagon diu ham, ahin tin, missionary in charge pun ahin phone in. Ahin sei masa chun, kalunggel a imacha umlou jeh chun khongai in, taona jong kamang naipon, Pathen kadong naipoi katin. Pathen hengin taona kamangin Bible kaven, Pathen in, Pathen khut thahat tah noiya nem hiucha a um dingin eidei. Hichun hiche hi kalunga hung langin Pathen in eipeh u ahi tin, hiche chu ana koi un katin. Amahon jong eina koipeh uvin, tunia hi Pathen khut thahat tah noiya kiletsah tah hilou, kichihsah tah hilou, kisong tah hilouva, kingainem tah nem hiucha a Pathen anga kituhlut ding dan hi tunia hi isei nom ahin, Bible chang ingai tauvin. Peter lekhathot khatna bung 5na chang 6na chu ingai tauvin, ingan seng kating ken. Psalm 113 chang 5 a konin hin sim inge. Psalm 113 chang 5, chang 6, chang 7, chang 8. Chunga toujing Pakai i Pathen u toh te thei koi ham? Chunglam pia konin vanmun jouse le leichung ahin vesuh e. Leivui lah a konin vaichate akaithouvin, angaicha geiva umho alhuhlhuh a, akisepnauva aphong dinge. Leng chapate toh atoukhomsah in, amite lah a lengchate toh atoukhomsah tai. Numei ching nao neilou a inchensah tan, cha tampi hing numei kipah tah asoh tai. Vahchoi un Pakai. Pathen in eiho jouse a dingin athu malsom hen. Chunga tou jing Pathen hi koi toh te thei ham ati le. Chunga tou jing Pakai i Pathen u hi koi toh te thei ham? Chunglam pia konin vanmun jouse le leichung ahin vesuh e. Pathen in vana konin leiset ahin vesuh in, milen milal ho, mihausa ho, mi kiletsah ho, mi kichihsah ho amupon, leivui lah a vaichate akaithouvin, Pathen ngaicha geiva um alhuhlhuh a kisih ho chu Pathen in aphong dinge ati le. Pathen thangvah in umhen. Tuni hin Pathen hi koi toh te thei ham? Sam 113 chang 5 na sunpa hin Pathen hi koi toh te thei ham ati le. Isaiah 55 chang 11 in, Pathen in ka lunggel le nangho lunggel akibang pon, ka ngaito le nangho ngaito jong akibang pon. Leiset sanga van asan joh bangin ka lunggel asang jon, ka ngaitona nangho a sangin asang jon. Vana konin van daitui ahung khe jin, leiset achap louvin, muchi chivo ho ga asosah jin, lam kimin akinungle ngailou bangin, ka kama kona ka seidohsa thucheng ho hi nalah uva hi natong louva kinungle lou ding ahi tin, Sam 55 chang 11 in asei e. Pathen hi mihem toh te thei ham? Pakai Pathen in ka lampi le na lampi u kibang pon, ka lunggel le na lunggel u kibang pon, ka ngaito le na ngaito akibang poi. Akikhet dan, agamlat dan chu vana kona, leiset a kona, van akigamlat banga hi Pathen lunggel le mihem lunggel hi kigamla ahi, ati le. Aching pen, athem pen jong Pathen anga angol a ngol a kihi jin, tuni hin hiche Pathen i dimuva thil hoi thil pha, eiho lunggel, eiho ngaitona sanga hoijo phajo gel a ngaito Pathen tha tah sunga chu i kipehlut diu hi, eiho i bol thei top soh ahi jeh ahi. Tunia hi i bol thei dang a um pon. Pathen nangman keiho khankho ding abonchan nahe soh kei in, hijeh chun nangma khut in kahung kipelut e ti diu hi i bol thei pen u ahi. Leimakhong a hin leng khat, lal khat, mi loupi khat hung lut le, koi ho ahol dem, hausa ho hol intin, hou lamkai ho hol intin, khosunga chu koi kihoupi thei imam, koi toukhompi thei imam, aching athem, ahol ding ahin. Ahin Pathen, i Pathen hi kidang tah Pathen ahi. Vana kona leiset ahin vetna chun Pathen in ahol chu koi ham? Ama panpi ding Pathen ahol pon. Ama kithopi ding Pathen ahol pon. Mihem vang hin ei kithopi thei, ahilouleh ei panpi thei, ahilouleh i lelna ei hu thei ho akingaicha in, Pathen in angaichat hi ama panpi ding hilouvin, aman apanpi nom ahol in, Pathen thangvah in. Koi vaicha, ahilouleh koi genthei uma, koi lhaleng vai a, lungleng vai a um a, koi kingaisih a, koi hi lungthim kipah lou tah um am ti ho hi, hol a kithopi nom chu i Pathen u, mihem toh te thei Pathen hilou hi. Aman ahol hi jat chom peh. Mi vaicha ho, mi genthei ho, panpi ngaicha ho, lhaleng vai a hinkho mang ho, mi kingaisih ho, apanpi ding umlou ho, kingaina ding neilou ho, bel ding neilou ho, Pathen in hitobang tah ho chu Pathen in apanpi nom, akithopi nom ahin, amaho hol chu Pathen ahin. Tunia hi Gospel Luke bung 4na chang 18 i vet le, Jesu leiset a ahung lona chu ipi ham itile, vaicha ho kipana thupha seipeh ding, sohchang ho lhadohna thu seipeh ding, mitcha ho khomusah ding, akigot chet ho lhadoh dinga eikisol ahi, ati le. Pakai Jesu amatah in vaicha genthei ho kipana thupha seipeh ding, sohchan chonset soh a sohchang ho lhadohna thu seipeh ding, mitcha ho, tahsa mitcha ho jong khu amu theina diu le, lhagao a mitcha ho jong amit ha theina diu, gotchem a um, namlen le nambol thei hon asuhgenthei u namchaga, namlen vai gotchem a um ho huhdoh ding, lhadoh dinga, keima hi leiset a eikisol ahi, tin Pakai Jesun aseiyin. Tuni hin khatvei vei le, genthei pettah le itao jongle, itaona hetphah lou bangin aumin. Idammo teng jongle damna dinga itao le, inatna khoh cheh cheh. Itaona chu japha lou abang. Chuteng le mi kimkhat chun Pathen chunga lungna in, ibola kataona nasan lou ham Pakai? Ibola hibanga nakikouva, an ngol puma kitaova, ibola kataona neisanpeh lou ham tin akiphun jin. Sopite ho, itaonau tamtah lolhing lou ho hi Pathen chunga phun ding hilouvin, kataona hi ibola lolhing jou lou ham ti hi eima lam joh hi kikhol dinga Pathen eidei. Ipi jeh a kataona hi lolhing thei lou hi. Thinglhang upa khat doctor ache in, gam jong hi agam pu a hi pao le ham hi themkhat kihi ahi jeh chun doctor pa hin, nang hin tui vat nahin, in nalhun a pat a hi tui chat lou hel a nadon ding. Ama jong in alhun a pat a tui aga so, aga don got le hung chat ji. Achapa gam a in gam a mi tui chat louva don dinga kihil mong mong. Tui chat louva don ati le, hithei mong mong lou. Aga don got te hung kiling ji chat ji. Doctor pa chu agao sap sap jeng ata, achapa gam a in gam a hi tui chat louva iti don dinga mi kihil ham. Aseipa hin chat louva don ding ati chu, tang louva tui nadon ding ati chu. Niseh a tui nadon, nadon jeng ding, natahsa hi tui alhasam val ati le, agam pao a chu chat louva nadon ding ati le. Ama chun chat lou hel a don ding ati le, koi mo ham? Doctor pa mo so agao sap sap vanga chu theng tah a, ama mitmo hi chu mi thusei het thei lou. Atamjo hi taona lolhin lou jeh a iphun a, ilhaseh na, Pathen ingoh ngoh vanga hi, kataona lolhin louna tamjo hi kei lam hi chu. Kei lama hi, Pathen henga kataona lolhin louna hi, Pathen toh kakah a hi eidalha ipi ham khat aum tenga ahile, kataona hi lolhing thei lou e ti hi. Tuni hi atao jing lai ho jong hi, kikhol dinga hi Pathen eidei nalai u ahi. Pathen thangvah in um hen. Peter isimnauva chun, hijeh chun Pathen khut thahat tah noiya nem hiu chan um un. Aman nachoisang theina dingun. Pathen henga taona dinga hi amasa a kingai nim tah nem hiu chan. Imacha hilou le, Pathen anga hi imacha mong mong hilou dinmun a, Pathen i bel teng ahile, i taona lolhing e ti chu, i Bible chang simnau chun akimu ahi. Tuni hin, Jacob hinkhoa kona hin, i thupiu hi kasei mat nom in. Jacob hin Pathen in apanpina, Pathen in achunga thil loupi abol ho asumil bai in, Pathen in thil kidang abolpeh ho asumil bai jeh chun, ahinkho a hin tahsan lelna, ginchat lelna, kichatna, tijatnan alut in ahi. A upa Esau a kona ahung jamdoh in jong, gamthip noiyin sagoh kevit imacha pohdoh umlouvin, Bethel mun a chun Pathen henga ataovin, Pakai, phatthei neiboh a, lamtung lhunga hi neilhonpi a, kapa in neile puilut kit le, Pathen chu ka Pathen nahi jing ding ahi. Neipeh ho jong nachan ding kahai lou ding ahi tin kitepna bol in ache tan ahi. Kum 20 vingveng apu Laban henga aum in, kum 7 ji alon, apupan ajou lhem in, a upa Leah, a unu Leah apeh phen in, kum 7 ma adeinu Rachel alo kit in, kum 14 ahitan. Kum 14 jouvin gancha kelngoi ho lona in kum 6 apuna atong kit in ahi. Ahile, apa Pathen in atepna gam, Canaan gam ahung kile laiyin, kichat tijatnan adim tan ahi. Ipi ham akichat chu itile, a upa akichat ahi. Ajeh chu a upa hi, aneo a kona a upa upat hina annoi kam khat in ana lahpeh in, kei Esau kahet din apa mitcho alhem in, a upa phatthei chan ding jouse alah a hung jam ahi jeh chun, a upa hin eitha tei ding ti kichatnan adim in ahi. Hijeh chun Genesis bung 32 chang 11 hi veleu chun, ka upa Esau koma neihuhdoh dia tao kahi. Eihin delkhum uva, numei chapang geiya sumang dia hung kon ahi ding kakichan, kati ajatai. Kei dia thil ijakai aphat phatna neibolpeh a, kachilhah te jong twikhanglen panga nel dijat naphahsah a, koiman asim jou lou dia neiteppeh chu geldoh in, ati. Hiche a upa akichat masang jep chakhat na jong hi Jacob in Pathen thil loupi bol amu ahi. Hiche chu ipi ham itile, apu Laban a kona hi hung jam tho ahin guhthim a. Apu hin pasal aja aja toh ahin del ahitan, Jacob hi. Ahin del jing lai ahin, ipi thil um tam itile, Genesis bung 31 chang 24 a chun, jan khat hi Aramea mi Laban henga Pakai ahung kilah in aja, Jacob henga chingthei tah in thu asei in ati. Chang 29 a, nangho suhsetna thei tha kanei e. Ahivangin jan nilhah chun nangho suhset louna din na Pathen uvin eihilchah e, ati. Laban hi Jacob nungdel dinga lunghang tah a hung kigot laiyin, jan a hin Laban hi Pathen ahoupi tan, kalhachapa Jacob khu chingthei tah a nagahou ding, achunga thilse imacha nabol lou ding tin Pathen in apupa Laban chu agihpeh chu. Alhachapa Jacob agelkhoh jeh chu. Hijeh chun Laban chu alunghan lheh vanga Pathen in agih masat jeh chun Jacob chunga chun thuse seihen lang thil gilou bol le Pathen gotna chang ding ahi ahet jeh chun Jacob henga hung lhun a chun hitin asei in ahi. Nangho suhsetna ding thalhingset kanei. Hijongle jan nilhah chun na Pathen in nachunga thilse bol lou dingin kakomin thu aseiyin eihilchah e, ati. Hiche chu ana khang ta, apu a kona aja ahi. Jacob, nang suhset louna dingin na Pathen in eihilchah e ti chu aja ahin, ahivangin akicha teitei kit e. Apu a kona Pathen ahuhdoh jou jouva jong a upa toh kimaito ding kichatna nei chu ipi ham itile, Pathen thilbol kidang, Pathen in adinga thil loupi abol chu asuhmil paipai ji. Tulai tah hin, toumun hen lang dinmun a jongle, koi jouse ikihoulim un agam thilsoh dungjuiyin, mi kimkhat toh ikihou le lungneona dingin, kichatna dingin, jamjam atoh in, ipot kimana gamdang del jeng dingin asei lha jin. Khat toh itoukhom kitna ahile he kate. Kichatna ding um lel kit. Lungneona ding jong um kit lou. Kasei nom chu ipi ham itile, mihem hina chun Laban in Jacob suhsetna ding thalhingsetna nei banga hi, inam u hi nam lhom ahin, nam chaga ahin. Imelma ho khu eiho ngaina hat u ahin, tam u ahin, eiho suhmangna ding manchah jong lhingset un tin ami jong lhing diu ahi. Amavang Pathen in Laban ahilchah a, aga banga Pathen na atoh teng le tha anei lou diu. Pathen thangvah in amen. Hiche Pathen natoh le Pathen thilbol theina hetchen a muchen ho toh ikihou teng le nom ahi. Lungneona ding umlou, sopite ho. Ajeh chu ipi ham? Pathen in Jacob toh kitepna asemsa ahi. Pathen in akitepna sumil lou ahi. Ka kama kona potdoh thucheng chu, vana kona daitui hung kheh a, leiset chapnou louva, akima akile lou banga hi, kaseidohsa, kathutepsa hi molso louva kaum lou ding atipa Pathen chun Jacob toh kitepna asemsa ahi. Iti kitem ham? Lei chunga Pakai a dingin, keima Pakai Abraham le Isaac Pathen kahin. Naluppha gamsung hi nang le nachilhahte kapeh ding ahi. Nachilhah leivui jat hung phah uva, so le lhumsah le lhang alosoh diu. Nang le nachilhahte jal a chitin namtin phatthei kaboh ding ahi. Ven, nache nachan a lhonping tin, kahuh jing ding, hiche gamsunga kahin puilut kit ding nahi. Kateppeh chengse kabolsoh masangin nadalha ponge, ati. A imun akhah lo in Jacob in, hikoma hi la Pakai um ahin, kana he hih beh e, ati, ati chu. Sopite ho, nachunga kakitepna jouse, nachunga kabol a, katohdoh masangsea, Jacob, nang hi itia jong kadalhah lou ding nahi. Pathen in Bethel muna achunga akitepna asuhmil jeh a kicha tijatna alu ding ahi. Sopite ho, Pathen in eigelkhoh dan, eikhohsah dan, amite dinga Pathen akipumpeh dan ho hi isuhmil tenga ahile, Pathen ginchatna jong kinei lou, kilungneo a, kilungkham a, lungkim a kimah tha. Tunin Pathen in eiho dingin jong kitepna anei ahi ti hi isuhmil lou diu Pakai mina ikitem u ahi. Pathen thangvah in amen. Pastor khat in hitin asei in ahi. Pathen hi natahsan jat jatna natong Pathen ahi, ati. Tahsan lou a dinga Pathen hi imacha bol thei jong hilou. Thalhom tah. Tun jong Pathen tahsan jou lou nahile, nahinkhoa Pathen thil kidang bol sei ding nanei lou te. Amavang Pathen a kingam ngap cha, Pathen tahsan a kingam nahile, nahinkhoa Pathen thil kidang bol hi sei ding tamtah nanei ding, nahinkhoa. Sugnu Churachandpur Singngat koma chapang camp, chate camp kanei nau ahin. Kei lolnak hung ching jing kahin, tonsil ji. Speaker pa ka o hung bei tan ahi. Nilhah in class kala lhung jou tapon. Akimin kanga tan thusei. Kakichol na hile. Camp pa ho hi jan khang langin houin atao kaga jai. Kei jong kaga chen, leitol a chun kaga vah le, atao gin u kaga ngai le. Kei dingin natao. Chapang neocha cha ho chu. A speaker pa din natao, iti tao ham tile Pakai, ka camp kichaina ding nikhat avat nalai. Nathu kangai nom u tamtah umin ka speaker pau thu asei thei tapon Pakai. Jingkah teng nathu asei theina dingin nangin a-o sosah in atiu chu. Pona tah kap puma taona man. Ahile jingkah in kei jong o-soh lou pumpum in class la dingin kache in, taona kamangin ka-o asoh deh pon. Pakai Jesu mina katao ahi katile, ka-o hung thengset, Pathen thangvah in umhen. Achai nilhah chan geiya o lheh jong um talou. Iti pen vanga lheh talou. Ka camp pa hon jong Pathen loupina mu uvin ken jong kamu. Ipi jeh ham itile chapang neocha cha hon lungthim sela Pathen a aga kipumpeh nau pa chu Pathen in thil loupi abol chu. Tunia hi Pathen tahsanna neitah, Pathen a kipelut ngam jing ho hi Pathen in amo vet umlou. Mi thase tao vang hi Pathen in angainom hi. Mi thase tao chu itobang ham, O Pakai, boina toh neichom khen in, ti ho hi mi thase ho tao ahi. Boina mong mong kimaitopi ngapcha lou mi thase. Christian thase chu Pakai, lhepna toh neichom khen in, ti ho hi Christian thase ho tao ahi. Lhepna toh nom mong mong lou. Nomtah a hin ding ti chu. Pathen in chu ho tao chu angainom hi. Pathen angainom chu ipi ham itile Pakai, boina lah in nangin neilha kang hi ti chu. Pathen thangvah in umhen. Boina lah hin Pathen nangin neiumpi neilha kang hi. Bible vel a chun mitheng masa ho hi boina atoh louna diuva Pathen bon umlou. Daniel loi ho chun Pakai, lengpa koma chun hitin asei ve. Nalim sem hi chibai kaboh lou diu ahi. Meilhum sunga neilelut diu hijongle khohpoi. Ka Pathen in eihuhdoh diu ahi nai. Amavang iham tin eihuhdoh hita jongleu kakun deh deh lou ding ahi. Pathen chun eihuhdoh diu ahi nai hijongle, eihuhdoh louva, na meilhum sunga chu neilelut uva, eikah vam diu hijongle, nalim sem thu anga keiho kakun lou ding ahi. Ahile Pathen in meilhum sunga akilelutna diuva kon ahuhdoh am? Huhdoh lou ahi. Meilhum sunga kilelut thotho uvin ahivangin, Pathen umpina chan jeh uvin mei in akah lou thu ahi. Pathen thangvah in umhen. Akilelut lou sanga, akilelutna mei in akah lou chu, Nebuchadnezzar lengpan Pathen loupina mu chu. Boina toh lou hinkhoa hi Pathen loupina kilang thei lou ahi. Boina tamtah toh kimaitoh ahivanga Pathen lhakang lou ho hinkhoa hi Pathen loupina kilang ji. Hichun tuni hin inam sung u, igam sung uva boina lentah hung lhung hi. Ipi lampia ikimaitopi diu ham? Kichat umtah chu ikhosung uva tila ju don louvin ju ahin don ding. Tila Pathen hetah jong Pathen a kona hung gamlah kha ding. Inam dinguva itao jing lai uva jong isuhmil lou diu chu, gal le tol idou sung uva jong hi Pathen lungnatna tamtah iboldoh thei lai uva hi, Pathen lungnatna boldoh lou dinga jong Pathen i bot diu apoimo e. Pathen thangvah in um hen. Sopite ho, David in boina itobanga kimaitopi ham, Sam 23 chang 4 na hin, thina phaicham jing lah jotpa jong leng, jotpa jong leng, neilhonpi jeh in ima kaging tapoi. Pakai, natenggol in neihong in, namoljol in neilhamon nai. Kamelmate masang jenga jong kaneh ding dohkhang a neiluipeh in, kalu a thao neinungpeh in kadon ding khon aletlhai. Phatna le hepinan kahinkho lhumkei in eijui jin intin, eijui jin tin, kahinkhoa Pakai jin, kahinkhoa Pakai in a kachen ding ahi. Thina phaicham lim jot jong leng kakicha poi, ajeh chu neilhonpi jeh in ati e. Tunia hi athupi pen chu itobang hung lhung ding jongle Pathen umpina, Pathen lhonpina ichan diu thupi pen e. Hijeh a chu Pathen in gal le tol mun hen lang, hoilai mun hijongle Pathen umpina ichan jing na diuva hi ibol thei pen chu Pakai, nathu thu kaheta, Pathen khut thahat tah noiya hi ikitulut diu hi athupi penpen ahi ti hi khatna isei nom ahi. Anina, Pathen in eichoisang na dinga apoimo chu ipi ham itile, kinemsah, kingainem. Eimiten ijo lou pen u ahi. Eimite dinga hah pen tah chu kingainem, kineosah, kingainem tah a hinkho man hi hah isah pen. Ihet lou kah le ei jong kikiletsah. Ikiletsah hi isanga le non hetlou hi. Isanga neo ho hin ipi hi ihet cheh. Isanga neo, isanga mol jo, isanga hatlou jo, isanga vaicha jo, isanga mimo ho hin ihina dihtah het. Mengcha kho pu anga um la kineosah kho sei je be. Abilin manin lang khai jong le chun lunghang hih ve ta. Miang ati ding, na koi bang banga um ti. Le in lang sep jong le chun hung toi kit ni tin na koma hung tou kit tho tho ding. Ajeh chu ipi kichat ji. Khuti jing ham itile, jucha chunga akhanset kidang. Jucha mu ahile chun, apu anga aum chan chu hilou. Tunia hi ikingainem nau jong hi hoitah ive na ahile, ikichat ho, ijabol ho, isanga len, isanga bolthei ho anga ikingainem na pa hi Pathen in kingainem nan asim poi. Hoilai mun hen lang koi kom hijongle, kingainem tah, kineosah tah ihin thei pa hi Pathen in chu hi kinemsah ati. Pathen thangvah in um hen. Kingainem tah Pathen angsung bel ding ahi. Babel hi Pathen ibola a insang sau chu losam a, apao u asukhenpi ham itile thil dang imacha jeh hilou. Pathen ngainom lou cheng khat seh seh akam uva pot. Chuchu ipi ham itile Genesis bung 11 chang 4 a, mihon khopi khat sem u hitin, insang atingvum van toh kibang khat sau hitin, imin kithansah u hite. Achuti lou le leiset chunga ikimoh thethang gam diu ahi tive, imin kithansah u hite. Pathen angainom lou pen chuchu. Pathen minthanna ding hilou. Amaho minthanna ding. Hijeh a ken kathuseina jong kana ha sei, hiche ipi ham itile, nam choisangna la tamtah kiphuh sanga hin, Pathen choisangna la kiha phuh le Pathen lungdam jo te kati chu. I la ho jong hi Pathen choisangna, i galsat jong Pathen choisangna, David chun nam choisangna din gal asat pon ahi. David chun iti gal asat ham iti ahile, Bible vin ahile David in Philistine mipa Goliath koma chun hitin asei in ahi. Nang nalumna pho songa hung kon nahin, kei kahile Israel sepaite hingjing Pathen min songa hung kon kahin, nalol katan ding. Chujou teng le leiset chunga mihem jousen Israel chate lah a um Pathen hi Pathen dihtah ahi tia hetdoh nadiuva, tunia hi nalol katan ding ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen. A Pathen choisang na dinga gal ado. Tuni hin Pathen min choisang na ding, Pathen min loupi na dinga thil kibol jouse hi alosam umlou. Hijeh chun tunia hi igal doh u jong Pathen loupi na dinga gal idoh uva, Pathen min choisang na dinga vannoi leiset a mi jouse hin hatmo hen lang, lhinglel u hen lang, ahilouleh nam lhom chaga hijongleu, ahoupau Pathen hi Pathen dihtah ahi jeh a, a Pathen uvin gal asatpeh u ahi tia, Pathen min hi choisanga aumna dinga hi tunia hi gal dou ihiuve ti hi isuhmil lou diu Pakai mina ikitem u ahi. Pathen thangvah in um hen. Proverb bung 22 chang 4 in, kineosah le Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse jabolna chule hinna ahi. Hitia thu hin tan ding chu Pathen ahin, mi kiletsah chu asuhneo a, akineosah chu adopsang ding ahi. Sopite ho, kineosah le Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse jabolna chule hinna ahi, ati. Kingainem tah a hin thei kiti athupi ahi. Saul chu Israel chate lah a adin teng ahijongle, lim le mel a jong miho chun alengkou gei bou aphauvin, amel ahoi in, adung asauvin, alen in, vet vet atoh in ahi. Samuel thempupa chun, hiche Saul chu leng dinga thao aganu a chun, Saul in ipi asei ham itile, Samuel khatna bung 9 na chang 21 na chun hitin asei in ahi. Israel phung lah a aneopen kahilou ham? Benjamin phung sunga jong keima insung hi alhasam pentah kahilou a, kei pentah hi leng dinga thao neinu ham, ati chu. Pathen lung akhoikhah ding dan chu. Miho jousen aleng diuva Saul adei jing lai un, eiho khat kile kati. Ipi kisei tadem? Mi lah a iche jongle asang pen hiding, lim le mel a jong ahoi pen hiding, mipi jouse deilhenna vote 100 a 100 eia dinga adop kit diu. Hitobanga leng dinga eikilhen lai a chun, hiche thucheng hi akiseidoh nadem? Saul in vang kingainem tah in, Israel phung lah a kei hi Benjamin phunga aneopen kahiuvin, Benjamin sunga jong chu keiho Saul insung hi alhasam pentah kahiuva, kei pentah hi leng dinga thao eikinu ham, tin kingainem tah in apauvin ahi. Pathen thangvah in um hen. Pathen in atun ho hi tobang ho chu ahi. Anina a, David leng inpi a alut ni chun, kedal thing in nomtah a leng in kisa, hiche leng in sunga alut ni a chu ipi asei em itile, O Pakai, kei hi koi kahim, ka insung jong imacha hilou, hibanga neikhohsah ham, tin lengpa chun leng inpi sungin ataovin ahi. David hi kisong nom le kisonna te ahi. Israel nam pumpi in Philistine mipa kichatna kiti hon hon aum lai tah uva, koimacha gal kon ngam talou, ama achanga kon ahi. Kisong nom le kisonna te nei e. Sei nom le ipi sei tadem? Philistine mipa kicha a, na lengpau geiya kicha a kiti hon hon aum lai a, koimacha ama dou ngam, ama hengjon ngam umlou lai tah, kachanga kakona koi ham neijui a, eijui ngam jong na umpouve ti thei ahi. Kisonna thei tamtah anei e. Ahivangin chu ho jouse a sumil in ipi asei em? O Pakai, kei hi koi kahi ham? Kelngoi ching mai mai. Ka insung mi jong imacha hilou. Hibanga nei khohsah ham tin. Adil sungin leng inpi insungin Pathen hengin ana tao thei. Pathen in tabang ho chu he choisang nom. Athumna a, Matthew bung 11 chang 11 vele chun, Bible in ipi asei em, numei sunga soh mihem ho lah in, koi alen pen e tia iti le, numei sunga soh mihem ho lah in, John Baptist alen pen e, ati chu Pakai Jesu. Numei sunga hung soh mihem ho lah in, John Baptist banga len aumpoi, atin. Ahivang hibanga Pakai Jesun achoisang a, numei sunga soh lah a, alen pen John Baptist ahi ati pa chun, adomsang pa Jesu amu masat pen ni chun ipi asei em iti le, akeng chotkhao sutlham din jong kilom kahipoi, ati chu. Akingai nin dan. Pakai keng khophang, Pakai keng chotkhao sutlham din jong kilom kahipoi. Hitabang mi ho chu hi Pathen achoisang. Tunia jong hi Pathen choisang ina diuva hi, ilamkai ho jong kingai nim ngai. Nam kiletsah te ihiuvin ahi sopite ho. Ngainom utin ngaida jong leu. Mi kiletsah te ihiu. Ima hilou pen jong kiletsah. Kimkhat a inchen jeh a kiletsah. Kimkhat a mopohna jeh a kiletsah. Kimkhat chu mi sanga het jeh a kiletsah. Sopite ho, mi kiletsah Pathen achoisang Bible a kimu pon. Vannoi thu jong kimu lou jeh in tunia hi mi kingai nim ho choisang Pathen ahi jeh a hi, Pathen choisang na ichan na diuva, mi lhamseh hilou, lamkai alen pen a pat aneo pen chan a kingai nim teng le bou Pathen in eichoisang diu ahi kati nom e. Pathen thangvah in amen. Tao tao jong len kingai nim lou le Pathen taona sang lou. Kingai nim ta. Imacha hilouva Pathen henga itao teng le Pakai, na anga hin imacha kahipoi ti thei u ngai. Sopite ho, i Bible chang simnauva chun, Peter lekhathot bung 5-na chang 6-na chun, aphat alhin teng le aman nangho nachoisang theina dingun ati le, khatvei in vel sim inge. Chang 6-na, hijeh chun Pathen khut thahat tah noiya chun nem hiu chan um un. Aman aphat chan nangho nachoisang theina dingun. Pathen in mi achoisang na ding hi nang le kei phat in na atong pon. Pathen in ama phatna na atoh. Eiho lunggel a chat Pathen hilou. Pathen chun aman natohna ding phat akihet. Kana khoa lengpi tui ahung bei phat in Miriam achen, anu achen, lengpi tui abei tai kati le, numei, kaphat alhing naipoi. Aman aphat kihet. Tunia hi Pathen in aphat ahe in, ama phat alhin teng le achoisang nom tah achoisang ahin, Pathen in achoisang chu koiman sunem jou lou. Hijeh chun tunia hi Pathen phat ngahdoh jou lou ho hi, Abraham in Pathen phat angahdoh jou pon. Asohnu toh alumkhom in ahile tuni chan geiyin aboi un. Vannoi leiset a gal nukhah pen jong amaho boi diu ahi. Akhang akhang in ahung kidou tauvin ahi. Ishmael chilhah, Isaac chilhah ho. Ipi jeh ham itile Pathen phat tep angahdoh jou lou jeh ahi. Saul lengpan Samuel thempupa angahdoh jou lou jeh in, Pathen thempu bol ding khat chu ken jong kabol mo em tin, Pathen thempupa bol ding chu ana bol khan ahile, Pathen in aleng hinan aloi lhai. Pathen ngahdoh jou lou. Absalom in apa laltouna chu in, Pathen in achoisang ngahdoh jou lou jeh in, Pathen choisang malah in, aphat achang louvin akhangdon hoi laitah in athi tan. Tunin Pathen in phat anei in ahi. Hijeh a chu Pathen phat alhin teng ahile, Pathen in amite dopsang na ding phat ahet jeh ahi. Tunia hi itao ding dan a chu Pakai, nangin namite chu itobanga napui a, iti teng le nei choisang uva, iti phat teng le nei lolhitsah diu ham, nang khut a um ahin, keihon kabol thei pen a chu Pakai, nang khut a kahung kipehlut u hi kabol thei pen ahi tiuva, tunia hi Pathen henga itao uva, Pathen ibot diu ahi, ti hi Pakai mina ikitem nau ahi. Sopite ho, Pathen hi bot tahtah ibot na, Pathen khut thahat tah noiya hi ipi um ti jongle ikipehlut ngam a ahile, Pathen thil kidang abol. Tuin ka lekhabu simna khat a, 1945 kum a thilsoh kidang tah khat tuin ka chun, lekhabun kasim doh in ahi. 1945 kum in, Africa gam a Angola kiti mun a chun, agam u nisa asat val jeh in, achang jouseu akago tan, neh ding aum tapon, kel alha tan ahi. Hiche kel khoh laitah, hahsa tah a um laitah uva chun, mission director pa hi akholjin kah in a inneipi hin, nupi ho phep khat hi ana hoikhom in houin sungin alut un, Pathen hengin taona an ngol in ni thum Pathen ana bol u ahi. Ataonau chu iti tao ham tile, O Pakai, kapu kapa teu jong kum 40 sunga gamthip a, lou bol lou natong louva, van mana a nana vah chu kasumil poi. Hijeh chun kagam u ago tan, nisa asat, neh ding aum tapon, kapu kapa teu mana a vah pa chun, keiho jong van mana chun neivah un tin taona mang un ahile, ni thum lhin nin, pastor pi achapa kum 5 chapang khat hi, khopam langa gache le pasal ni, von kang lili a kivon teni chun chapang pa chu ana hou lhon in, hiche hi mana ahi, kilah in lang nen, ati. Chapang pa chun mana chu alan, ane in, ane jou phat in hiche pasal ni chun tun chen lang, nanu koma chen lang, Pathen in nataonau asangin mana ahung khe tai tin gaseipeh in, ati. Chun ama jong ache in anu henga, Henu, langa khun pasal ni ana um in, mana, nataonau Pathen asangin mana akhe tai, atin, nen atin, ken jong kanen, henu gacheu tin gaveu ati, anu chu ahin pui a, avet u le, mana tamtah ana hi. Kasei sanga kicheh jou a nahet nom u le, YouTube in nave leu chu. 1945 Angola muna thilsoh kidang tah Pathen in hiche miho chu mana in ana vah in. Ahile hiche mana hi chu thil kidang tah khat chu ipi ham itile, mana chu aneh u le alhum in, amavang Pathen deilou abol uva chonset abol teng le amanau chu akha kit ji. Atuina alna umpon. Kisih a Pathen ahin bot kit teng uva ahile, amanau chu ahung kang lele na teng le ahung lhung kit ji ati ve. YouTube in ve leu chun kicheh sel a asei ve. Sopite ho, Pathen, i Pathen u hi kidang tah Pathen. Kingainem a ama bel ho a dinga hi bolmo neilou Pathen ahi jeh chun, i Bible chang simnauvin, Sam 113na in, leivui lah a konin vaichate akaithouvin, angaicha gei uva um ho alhuhlhuh a, akisatnauva aphong dinge. Leng chapate toh atoukhomsah in, amite lah a leng chate toh atoukhomsah tai. Tunia hi, i Pathen u hi kidang tah Pathen, eichoisang ding, eidomsang ding, i lolhinna diu jong Pathen khut a um ahi ti geldoh in tuni hin kingainem tah in Pathen pel u hite ti hi Pakai mina i kitem nau ahi. Ipi ham khat a kingaitona um jongle tuni hin sep lhau hite. Pakai, ka hetlou kah in kana kiletsah kha ta. Ka hetlou kah in kichihsahna, kiletsahnan ka lungthim hi ana ludim tan, Pakai nei ngaidam in tin tuni hin Pathen komin thupha choi pumin kingainem tah in Pakai, bolthei ka nei pouve. Keihon tohthei ka nei pouve. Atahbeh in bolthei nei pouve, tohthei nei pouve. I nam u kiledohna dingin seithei jong i nei pouvin, seina mun jong i nei pouvin ahi. Sopite ho, hia chu tunia hi ei choisang ding u, ei domsang ding u, ei lolhinsah ding u hi thil dang a um pon, Pathen khut thahat tah a bou um ahi jeh in, hiche Pathen anga chun kingainem tah in nemheucha in Pathen bon u hite ti hi tunia Pakai mina i kitem nau ahi. Pathen in eiho jouse a dingin athu ei malsompeh u hen.